Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tomungno norok ani channel o subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal job advertisement nailainai. Omo rijak kha Kamini Kumar Sinha Memorial Higher Secondary School, Dolaisahar, Agartala, Tripura ni bwkhak twi rijak kha. Hwnkha hwnkhe o recruitment hwnkha hwnkhe vocational teachers ni bagwi rijak kha. Omo contract basic se wngnai. Kamini Kumar Sinha Memorial Higher Secondary School o vocational teacher khoroknwi twrangjaknai. Amo purely contractual se wngnai. Posting kwlainai a school o no Kamini Kumar Sinha Memorial Higher Secondary School o Dolaisahar, Agartala, West Tripura o. Hwnkha hwnkhe norok tomono interested tongkhai video no paithak jora twi nai tongdi. Hwnkha hwnkhe o jaga o post tongo naidi, post hwnkha hwnkhe oro vocational teacher kaisa post, IT sector hwnkha hwnkhe IT, ITES, omo naidi domestic data entry operator, job role hwnkhe domestic data entry operator wngnai. Oro minimum qualification hwnkha hwnkhe computer science, information technology, je bachelor degree khlaijak tei BCA, BSc in computer science rogo khlaijak tongkha hwnkhe apply khlai manai norok. Tei oro experience sanjak kha naidi. The candidate should have a minimum 1 year experience tongna nangnai o jaga o. Hwnkhe age limit hwnkhe 18 ni simi 37, tei salary rwjaknai 25,000 khlaiwi. Hwnkha hwnkhe tei kaisa tongo post naidi, vacation, omo bo vocational training no kaisa post, omo khe retail ni bagwi store operator assistant tongnai job role. Oro hwnkhe je je graduate tei diploma, retail management, PG diploma in marketing khlaijak tongkha hwnkhe apply khlai mano. Oro bo 1 year teaching hai khe work experience sanjak kha. Hwnkha hwnkhe basic oro naidi computer skills rok, technical areas such as marketing, sales, promotion rok tongna nangnai experience. Omo bo 18 ni simi 17 years hwnkhe apply khlai manai, 25,000 per month khlai omo bo rijaknai. Hwnkha hwnkhe oro naidi instruction to the candidates rijak kha instruction. Norok apply khlaina swkang kisa nai naidi. Oro sajak kha norokni application form no naidi, the Chairman Selection Committee, KKSM Higher Secondary School, Dolaisahar, Agartala o thangwi no 4 tarik June ni swkang norokni application form no ma rinai 11:30 ni simi 2 PM jora. Omo hwnkha hwnkhe norokni je application form no ma rwnai joto documents bai baksa, experience certificate tei joto certificate no ni education qualification joto no aborok no rwui 4 tarik June 2022 Saturday between 11:30 simi 2 PM jora. Hwnkha hwnkhe duration hwnkhe tomo up to naidi 31st rijak kha March 2023. Hwnkha hwnkhe selection process hwnkhe naidi written, viva test wngnai tei practical demonstration, question paper hwnkhe English bai no wngnai sajak kha. Venue hwnkha hwnkhe a school o no wngnai Kamini Kumar Sinha Higher Secondary School o, AA Road, Dolaisahar, Agartala o. Hwnkhe date of written test hwnkhe 12 tarikh o wngnai, 12 tarikh o hwnkha hwnkhe norokni joto documents twlangma thangnai. Tei date of viva hwnkhe practical test hwnkhe 21 tarikh o hwnkha hwnkhe IT, ITES ni bagwi, tei 22 tarikh 6 mas 2022 o khe retail rokni bagwi wngnai. Hwnkha hwnkhe information hwnkha hwnkhe borokni website ang ri rwano ani description o, tei borokni school ni notice board o bo tongnai, je je information update rwkha hwnkha hwnkhe. Hwnkhe norok tomung apply khlaina muchung khe apply khlai naidi, qualification tongkha hwnkhe. Hwnkhe norok ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Tini ni bagwi amswk no wng si to hwnkhe jotono no hambai.